aphan nangkarjuji lapu lason helo Karbi Rong Asar Amei atum pen non malom KSA atum isipet dun nangji pura kapachingrum isi kedang lapen kaprek kaprek asai kedeng pon do. Lasi laso along nanglihin pen kamatha dun la KSA isipet dun nangji pu along nangli lamthe koson nangli pidunji? Oh, mesenlo mane le Karbi Rong Asar Amei atum aphan tame laso alam mane kapangdak pon abangke, athe KSA pulo tangte labangke khei amoi arbung pusi mane kecheng ako pen pusitame chesong ponlo, struggle nangdolo. Lasi isivet ke kedo kenangsotlo. Athe khei amoi arbung pu pensi kaprek kaprek mane, kopulo ho, sanchom pho, sanchom phli, sanchom pho lasonsi dokok asonlo nonke, laso pensi mane rat atum, mane Karbi akhei atum ko-an ma la KSA pu pen kachiki dam nangji, aning kethe dam nangji, labangke mane ingardetlo, lalo. Lapen ke KSA atum pulo tangte labangke mane alanglitum keklem pon nangji dopik, ladak abangke a-issue dopik, athe ladak border issue pen kedanglok, kaprek kaprek non kethurmi a-ove atum mane kaprek kaprek lason kecho kejun lahai araki ahormu lahai hui pusitame non ilitum Karbi akhei asomar along abangke penang an abangke nangbat bomlo. Si lahai hui a-issue pen pusitame keklem pon nangji alanglitum arpu thedung. Son thakthak si kaprek kaprek a-issue mane Karbi akhei apharman keklem pon nangji alanglitum arpu do. Laso arpu do pen ajok abangke kopulo ho, kopima pudampo mane, sanchom tin dokrai pulo tangte Karbi akhei atum kachiki dam nangji abangke lapu-an ardi avedetlo KSA atum aphan la. Aphrangsi ning aklong pen choro ingtung, Rong Asar Amei, Karbi Rong Asar Amei atum aphan alanglitum kamunthi pon mane ingchingpiklo, ardi dojon alamlo, atheke lo kacharli asong mate KSA atum isivet, erovet, dovet ason aphan alanglitum ning aklong pen choningri pon, lasi nelitum, nelihin pen pusitame alanglitum aphan choro parpik, lasi laso aphuthak ethevet si nangkedun kangtung. Karbi lo charli asong lake bang kaprek kaprek akhei atum pusitame, non Assam along punon latum ta ASU. Alanglitum ta isivet asong si do, lasi alanglitum ajakong ta thedung. Son athak si ilitum Karbi Anglong along ta ro pho ro throk kamchet kamchet mo ro kep anta mandet tahai, lasi labangke ningduk alam. Athema khei amoi arbung pusi Karbi lo charli asong aphan ilitum ning chethe lapen ketin pon bomlo. Lasi nelihin pen kachoningri kangtung lapusonlo. Prapjin pen la song pho kachari asong japo atum aphan choningrilo, nanglitum prapjin pen isivet along klam along karjap pen ilitum Karbi akhei aphan education ahin pen danglok, khei kachingthurji ahin pen danglok, kejapon peme thekji aphan ansi jakong theji pusi neli ning chethe. Lasi rat chari asong ke-ong ateng ke ilitum mate nanglitum pangbaru nangnelo. Lasi lo charli asong pulo tangte lo charli asong asai charjap thip nangpo lapen erovet kedoji aphan nelihin pen ta choningridun padikhrimlo la song pho kachari asong ja atum aphan ta. Kardom. Lalo, KSA ke Karbi Student Association lo mati. Bonsita alanglitum student akam anchot le keklem nangji kali, pirthe adang mate Karbi Anglong, Karbi arat atum akam alanglitum kedeng pon nangji ta penang an do. Lasi alanglitum jongsi chethak kroikre pen elongvet, echomvet, isivet a-group do pulo tangte ajakong ta thepo lapen ili ta kachiki damji aphan ining themuchotpo. Lasi bang atum anta lason chethak kroi kedodedet apotsi alangtum ta aning chemathara isivet pen kedoji aphansi nelihin pen ta choningri ponlo.